بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا وسهلا بكم أعزائي التلاميذ. نشوفوا اليوم كما راه يبان يظهر في العنوان les verbes particuliers au futur simple، يعني الأفعال الخاصة في المضارع البسيط، يعني الأفعال التي أحيانا يتغير شكلها، يتغير يعني الفعل الأصل، كيفاش نقولوا ال radical نتاعها يتغير اثناء التصريف. اولا نشوفوا هذا النص نقراوه. J'observe et j'analyse. علالو. Ce n'est qu'en 1926 que Sellali Ali alias يعني معروف بعلالو pourra, grâce à son talent d'auteur et d'acteur, monter une pièce en dialecte algérien qui aura un franc succès et enverra un signal fort à la société algérienne de l'époque. Depuis ce jour-là, le pouvoir colonial essaiera inlassablement de censurer le jeune théâtre algérien afin d'effacer l'identité nationale. إذا هنا نص يتكلم، المصدر تاعه d'après une dépêche APS du 7 juillet 2017. هنا يحكي على المسرح وعلى الفنانين في إبان يعني الاحتلال الفرنسي. يتكلم باللي قال لك هذا سلالي علي المعروف بعلالو كان أول يعني مخرج شاب يعني ناشئ واهب، أول من دار une pièce en dialecte، يعني بالدارجة الجزائرية، ونجح هذا الفيلم تاعه، هذا الإنجاز تاع الإنتاج تاعه نجح مليح، إلا أن المستعمر لم يعجبه الحال. طبعا كان كل شيء مفرنس ذلك الوقت. حاول inlassablement، يعني essaiera inlassablement، يعني بدون كلل وبدون ملل، لكي يعني يعاقب هذا، يعني يفشل الإنجاز نتاع هذا الشاب الجزائري ويفشله، وذلك لماذا؟ ذلك من أجل محو الهوية الوطنية، effacer l'identité nationale. السؤال الأول قال لك pourquoi le pouvoir colonial censurait-il le théâtre algérien؟ إذا la réponse هي هنايا في النص، هي هنا afin d'effacer l'identité nationale. إذا كتبت لكم الجواب مباشرة كي لا نطيل. Deuxièmement, à quel temps sont conjugués les verbes du texte؟ إلى أي زمن راهم مصرفين الأفعال تاع هذا؟ راهم في ال futur simple. إذا نشوفوا ce n'est qu'en 1926 que، إذا نقراو pourra، pourra راه في ال futur simple، l'auteur d'acteur عفوا monter une pièce dialectale aura, c'est le verbe avoir au futur simple aussi. عندنا أيضا et enverra un signal، enverra c'est le verbe envoyer au futur. Essayera, c'est le verbe essayer aussi au futur simple. Donc tous les verbes sont conjugués au futur simple. La deuxième question, plutôt la troisième question, donner leur infinitif, que remarques-tu؟ إذا l'infinitif تاع le verbe الأول هاوليك pourra, c'est le verbe pouvoir. Alors voilà راني كتبتها هنايا pouvoir. Aura, c'est le verbe avoir, l'infinitif تاعه. Enverra, c'est le verbe envoyer. Essayera, c'est le verbe essayer. Troisièmement, que remarques-tu؟ Alors كيما رانا نشوفوا هنايا هادو هما les verbes particuliers، يعني نعرفوا بلي حنايا le futur, c'est quoi le futur؟ نخلو le verbe tel qu'il est à l'infinitif ونضيفوا له les terminaisons تاع ال futur، les terminaisons اللي هي que ce soit avec les verbes du premier ولا du deuxième ولا du troisième groupe، اللي هي A I, toujours bien sûr مع l'infinitif، A I A S A O N S E Z O N T. اذا هادو les terminaisons، يعني le verbe نخليوه كيما راه في l'infinitif بال E R ولا ال I R ولا D R E ولا les verbes اللي تكملوا بال E نحذفوا le E bien sûr، نخلو غير ال R ونضيفوا هاد les terminaisons. اما هاد الافعال اللي نسموهم حنايا الافعال الخاصه، les verbes particuliers، هنا لا، ما راحش يقعد الفعل كما هو في l'infinitif، راح يتغير ال radical تاعه، الجذر تاعه راح يتغير. مثلا شوفوا هنايا مثلا le verbe pouvoir، pouvoir l'infinitif، شوفوا في futur كيفاش ولا pouvoir. اذا تغير، تنحات le V وال O I R ونضافت deux R A. مثلا le verbe avoir كيما le verbe être aussi، le verbe être ترجع sera. Le verbe envoyer, c'est un verbe du premier groupe, Y-E-R, déjà c'est un verbe particulier حتى في l'imparfait. إذا نشوفوا هنايا ما خليناش le E R كيما les autres verbes du premier groupe، يعني ما خليناش في l'infinitif، نحينا le O Y وضفنا R واحدة أخرى وال R A نتاع ال futur. Le verbe essayer, la même chose, c'est les verbes يكملوا بال y, er, c'est des verbes كيما par exemple كاين des verbes كيما هكا voyer, essayer, nettoyer. كامل هادوما في le futur. اذا كيما نشوفوا يتغيروا، voilà، يتغيروا في الجذر تاعهم، يعني في ال radical. اذا je remarque le radical des verbes conjugués au futur simple، هادو هما تاع ال texte، change، le radical تاعهم change. Bon، هنايا راه يعطيك، bon، قال لك futur simple, certains verbes particuliers ne se forment pas à partir de l'infinitif. كيما كنت نشرح لكم، يعني بعض الافعال الخاصه في ال futur ما يتصرفوش في ال futur البسيط، يعني في المضارع البسيط ما يتصرفوش بابقاء l'infinitif، يعني الاصل نتاعهم، mais conservent les mêmes terminaisons، ولكن يحتفظوا بنفس النهايات اللي هي a i, a s, a o n s, e z, o n t. هنا عطاك جدول فيه بعض الافعال تاع les verbes هنا particuliers futur simple. اذا l'infinitif, le radical, la terminaison. اذا هنا par exemple infinitif: jeter, appeler, sauf acheter, geler, épeler. مثلا jeter, jeter احيانا نديرو deux t. نفس الشيء pour appeler، احيانا نديرو deux l. Donc هنايا ال futur ضفنا l واحده اخرى وهنا ضفنا t واحده اخرى. قال لك sauf، فقط هادو اللي يكملوا كيما acheter, geler, épeler. Alors le radical هنا, c'est quoi? C'est jette, appelle normalement بالنسبه لهاد الافعال. اذا هنايا نشوفوا باللي le radical normalement واش يكون le radical هنايا؟ Le radical normalement هو اننا هذا لا مكتوبين بال foncé هما les terminaisons زعما تاع futur. Le radical normalement يكون هذا في ال radical هنا في الفعل لما يكون متصرف في ال futur simple. اما في الحاله العامه ال radical هو هذا essayer. شوفوا le radical تاعها c'est essaie، ترجع essaie لما اذا شوفوا هنايا تغير تماما من ال y، تنحات ال y. اذا واش رجع؟ A i ثم le e r a i: nous essaierons, j'essaierai. عندك هنا كيما le verbe courir, pouvoir, voir, envoyer. اذا court, pour le verbe courir, c'est le radical pour, pouvoir، يعني كامل هذا راح يتنحى، vers, voir تولي voir ولا تولي je verrai, envers، اذا envoyer، اذا envers. Voilà، هادوما لازم تحفظوهم parce que هادو لي يعني مادامهم كتبوهم في حطوهم لكم، يعني هادو هما اللي تركزوا عليهم خاصة. هنا je vérifie ولا يعني ألاحظ tous les verbes conjugués au futur simple ont la même terminaison. Est-ce que c'est vrai ou non? إذا la terminaison, vrai. La même terminaison نقصدو على هادوما. Tous les verbes ont iter, ler, double le T ou le L devant un E muet. إذا كيما هنايا par exemple. كيما هادو نفس الشيء. Les verbes qui doublent le R appartiennent au troisième groupe. Vrai ou faux? Faux. لأنه par exemple le verbe كيما اللي شفناه الآخر كيما envoyer, envoyer هنا on a doublé le R alors que c'est un verbe du premier groupe. هنايا par exemple pouvoir, c'est un verbe du troisième groupe aussi, on a doublé le R. Le verbe courir نفس الشيء، معناها يقدر يكون un verbe, que ce soit du troisième ولا du premier groupe، اللي ندوبلو له، نضعفو له الحرف ال R. نشوفو مع الصفحة الموالية. إذا نواصل، نعم، إذا نواصل. هنا عندك les traditions mourront si on les respecte pas. إذا le radical هو mour. علاش ront داخله مع التصريف تاع ال futur و le verbe, l'infinitif تاعها c'est mourir avec un seul r? قلنا هنا c'est des verbes اللي لازم نضعفوا الحرف تاع ال r. عندنا nous tiendrons, c'est le verbe tenir في l'infinitif، وال radical هنايا هو tiend، تحبس عند ال d r. دائما نشوفوا باش نجبدوا ال radical عند وين يبدا ال r الاخير كامل مع الحروف تاع les terminaisons. اذا هذاك هو le radical، يعني ال radical يحبس عند ال r اللي رايحة ترتبط مع les terminaisons، الحروف اللي هي النهايات تاع ال futur simple. اذا دائما هذه قاعده. عندك pourrai, c'est le verbe pouvoir. اذا pouvoir هنايا وراه ال radical تاع le verbe؟ هنايا ال radical دائما قلنا، نعاود نكرر، ال radical كي يقول لك جبد ال radical، ال verbe لما يكون conjugué، اذا واش نديرو؟ les terminaisons تاع le futur اللي هي ديك الحرف a i a s a o n s e z plus le r اللي راها مرتبطة معاهم، هادوما ما يدخلش في ال radical. ال radical هو كل الكلمة فقط عند ال r و les terminaisons اللي ما تدخلش. donc ال radical c'est pour و l'infinitif تاعها c'est pouvoir. Troisièmement, je complète les phrases avec les verbes suivants que je conjuguerai au futur simple. إذن عندنا l'orchestre de musique populaire donnera, c'est le verbe donner, plusieurs représentations à travers le pays. Le guide touristique accueillera, c'est le verbe accueillir, accueillera يعني يستقبل les invités avec le sourire et leur proposera، يقترح عليهم، de visiter la ville avant les déposer à l'hôtel، يعني قبل ما يديهم للفندق، lequel je suis sûr leur plaira، الذي أنا متأكد راح يعجبهم، c'est le verbe plaire. Le responsable de la culture présentera، يقدم، le programme de la saison estivale durant le mois de mai. يقدم يعني برنامج الموسم الاصطياف خلال ولا في شهر ماي. Une rencontre littéraire، ملتقى أدبي، se déroulera، يعني سوف يكون يكون في dans les jardins du palais du Bey. Le film de la Cinémathèque d'Alger choisira cette année fera la joie des cinéphiles. إذا هنا c'est une dictée باش تشوفوها. إذا voilà، هذه بالنسبة للصفحة 56 57. إذا أعزائي التلاميذ، نلتقي إن شاء الله في الدروس المقبلة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. إن شاء الله تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.